Kipas angin, Neng. Mereka kagak tahu ya si kipas angin sih nyalanya begitu ya. Dibawa ke kamar Mandi. Kamar mandi. Disiram lah, mati nih gue beli lah. Kipas angin disiram. Ngapa disiram Lah kalau sih? kagak yang bilangin, Jangan disiram, pakai air panas. Seduhin kopi. Panas. Pikirannya gini, ah kalian tadi disiram ya, Jadi ikut begitu. Ya, hilang ini. Debunya. Debunya, maksudnya gitu. Iya. Lah kagak jalan dong. Jangan yang disiram, itu pohon belangwir. Jadi Bismillahirrahmanirrahim. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Saya mengaturkan Saya dahar. Mengaturkan dahar. Nyai Sri Nyai Sri Waci. Waci. Sok mangga rampek. Sok mangga rampek, silakan. Sok Sok. mangga rampek kada dahar sedaya-daya. Oh. Semuanya. So iya semua muanya. Nah terus nih kembali zaman dulu nih. Apa tuh? Terus berhenti tuh anak dua. Karena udah capek. Capek udah capek banget. Ya, akhirnya Apa yang gua kagak kerjain? Bikin keripik 1 kintal dari jam 6 sampai jam 4 sore. Iya. Gua goreng masak gemlengkung. Jam 6 sore? Iya. Jam 6 pagi sampai jam 4 sore. Duduk aja. Nonggeng. Lah capek apa kalau nonggeng, saya jadi ngeliatin pegel apalagi Lah, kerja. iya. Apa gimana? Tuh gimana? Kita kan dikritik. Begitu aja. Lah kalau kagak begini bela angus. Dari jam 6 sampai jam 4 begitu aja. Lah iyalah. Lah itu anak sekarang lagi ronsen itu ya. Apa yang kagak berjuang nih nenek Apa yang nggak coba tuh bayangin. Allah Akbar Kabiro tuh tahu dia. Di depan kompor itu. Dapur. Dapur. Bikin dapur. Mana dulu nggak ada apinya ya? Apinya nggak ada kompor ya? Pakai bara dulu. Iya, dapur, pakai kayu nih. Pakai kayu tuh ya. Belum nyari kayunya, Oh. belum nyalainnya, belum motongin keripiknya ya. Kata, senang dong dah, gue belum ngerasain tenang. Lah ini panjang Ini umur udah senang. alhamdulillah, Ya boleh iya, begitu. iya. Harus syukuri. Iya, bersyukur. Banyak orang kaya juga yang kemarin pada mati. Udah mati, udah nggak bawa ya, aneh ya. Iya, nggak dibawa. Akhirnya Ya, lo, Robi. iya, bukan berarti. Udah diatur dah ya. Iya, ya. Gitu. Beli nyuci tangan gue pada kapalan, Tom tuh. Iya. Udah hilang karena itu. Tuh, Iya, itu udah nandur gue. kuli nyuci, dagang keripik Di sawah di berjemur. sawah ini buat apa tujuannya nih? Gedein? Gedein anak. Gedein anak. Iya. Tentang anak biar pada sayang. Nah, Ya alhamdulillah sih. Alhamdulillah. Nah, Makanya ya ini kan juga Nih, gue bagian. bilangin nih, lu berdua nih. Ya, jangan mari-mari. Nih berdua nih, biar pada Jangan. sayang orang tua. Ya. Lu kagak sayang, gua gebukin aja lah. Galakan ini Mas Satpam. Iya, nggak apa-apa, dibilangin mah kita Oh, terima. Bapak Neng. Bersyukur banget kita neng orang tua lu bersyukur. Lagi begini kondisi. Bersyukur ya. Namanya emang orang tua, pengorbanan hidupnya ya. Punya Kong Makmun. Kong Makmun. Kong Makmun. Tapi pada waktu itu Kong Makmun, emaknya Mama Sni masih ada dulu. Lah, enam tinggal. Oh iya. 6 tahun, Neng. Ditinggal udah keadaan piatu. 6 tahun, 6 tahun. Umur 6 tahun, Mama Sni ini keadaannya piatu. Yang Ya. aku bawa Kong Jatuh. Kong Jatuh. Lagi ini jadinya ini saya Neng, tadinya dia begini ininya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iya, udah Seru ya. Ini cerita seru nih, ada dramanya, ada komedinya ya, memang dapet. Bener banget, Neng. Orang tua laki gua orang tua dulu nggak ngajarin anak. Ya, banyak. Iya. Ya, artinya pengorbanan nenek Masni buat membesarkan anaknya ya, gedein anak, biar anak jangan pada kelaparan. Anak berapa semuanya? Losin. Anaknya selosin. Gua beranak mulu tau. Sombong amat. Tapi kayak kucing sih. Beranak. anak mulu ngagu banget. Ini anak juga anak apa? Emak jadi omongin itu. Banyak emaknya juga anaknya. Iya lah, jangan pakai di expose. Allah Akbar kabiro. Ya, jadi Ini yang ada nih delapan nih. Yang ada delapan, yang meninggal Perempuan empat. empat, laki empat, yang kagak. Empat. Kalau ada 12 ya, kalau si Ya itu jadinya emang gimana caranya anak supaya makan ya, Bener nih. Supaya anak pada gede. Kalau kerja kada kok dua, kalau ini mbak 30 tim mbak, sekolom. Coba bayangin. Mana yang begitu yang kita ngangkat gitu ya. Timba 30 timba, 30 timba sekolah belum nyuci. Ini pernah nggak anak-anak ini tahu nggak pengorbanan nenek-nenek kayak gini? Udah tahu, Cang Tuna nggak tahu. Yang tuna, tapi yang lain maksudnya Yang lain cerita mah gitu. Belum tahu yang lain mah. Nggak apa-apa sambil ngobrol cerita nanti kan, ya Allah, emak gua dulunya begini. Nenek masalah ini. Ya. Belum dibuka begitu. Buka, dibuka nggak apa-apa. Nanti kan juga. Yang tuna dah, anu apa? Tapi Fortuna perlu kan? Ya lah, tanya gitu. Syukur. Engkau lagi payah nih, cuma namanya dagang. Tuna, jangan kemarin dulu neng. Dagangan udah habis, baru datang ya. Nggak apa-apa, Fat, nggak apa-apa. Lu kesian, malu. Tuh, engkong. Nih, rohnya dengerin. Iya. Iya, masalah mesen begitu banyak. Ya, bikin kemari baik. Iya, kalau bicara Kong Jatun udah mudah-mudahan udah enak ya. Amin ya Allah. Intinya udah Mudah-mudahan keterima. Udah nggak ngerasain sakit, udah tentram dah. Nah, tinggal Tahu apa kecil banget nih, udah segini. Iya. Lengan. Tinggal itu si Ainun gitu. Ainun mau pergi ke Jawa kan. Ngeliat engkong nih. Oh. Enggak kasihan. Kagak akad kasihan. Cucu. Ini urusan merah mana? Iya. Anak mang mana? Iya, jadi terus akhirnya begitu anak dua udah berhenti kerja dah tuh ya. Kerja dah, Dagang, iya. kerja, timba sampai 30 timba, 33 timbaan. Itu aja juga orang laki belum tentu kuat sekarang. Lah Lah, iya, kalau perempuan 33 33 timbaan belum. Itu yang pakai dikerek Iya. itu bukan yang dikerek dikit bukan. Yang kita pakai itu, Kayak pakai iya. galak. Oh, pakai galak. Iya, dia pakai galak gitunya ke sono. Oh, parah Kayak amat. itu engkong dulu, engkong samatnya. Iya. Sumur. Ini sumur kerek kan, begitu kan? Yang ada ininya. Bukan. Yang begini nih, dia begini. Sut begitu tuh. Sut. Pakai suatan bambu. Pakai suatan bambu. Bambu nih, bambu Gila, bola nih. itu repotan lagi. Makanya Belakangnya ada gandulannya berat gitu. Dari kerja terus belum masak. Ya, Masak ya. buat gede, buat masakin anak udah pada makan belum? Oh, udah pulang neng, tuh pulang gawe. Ibu, kata gue ya nasi gitu, sendokin tuh yang punya rumah. Ya terserah adek dek. Oh, dia bilang. Bawa nasi nih. Iya dari sana, dari Depok. Depok 1 situ. Biasanya nih lauknya apa tuh buat anak-anak tuh? Ya, udah lah apa baik itu ditaruhin yang diolah sama dia, sama yang pemajikan. Oh, Dibagi. udah mau lauk sama nasi. Dibagi nih. Iya. Gitu juga dikasih. Waduh. Buat jajan dikit. Ini lagi yang kerja yang mana nih, yang kuli nyuci? Iya, sana Depok 2. Lagi kalau ini naik sedih dah. Lah nyuci, kalau cucian buah-buah dikit itu. Dua bak gitu cucian luar biasa banget. Sekarang mah apaan punya anak dua aja ngeluh mulu. Ya, punya anak atuh capek banget. Ada yang kuat ya, sekarang mah. Benar. Banyak yang kuat. Orang dulu luar biasa ya. Apa namanya dia punya. Dia megang alu neng, tangan gue pada jendela kapalan. Megang alu bikin apa? Numbuk. Numbuk buat? Gue buat itu, buat tua boncing. Itu yang punya rawa tuh. Bawa. Yang punya rawa keceng tuh. Bikin apa itu? Bikin Numbuk. beras. Oh, beras. Iya, bikin beras neng. Jadi beras dulu asal panen ditumbuk. Asal panen, dijemur. Dijemur, nggak langsung ditumbuk. Tuh bumbu kering, kita bulungan tikar. Itu kuli apa emang gimana? Ya, ntar kita balik jual beli beras. Oh. Dibagi cecek, sama Donindo, sama juga dibagi daging. Itu Bersyukur. bersyukurnya ya. Di bang cecek aja dikata daging. Iya, kayak Apalagi daging kayak cecek. Nah ini rabun senja, rabun apa? Ampun. Luar biasa banget. Udah dirasain yang banyak dah. Nggak ada dah orang yang kene. Iya. Apa yang gue kerja. Iya. Jadi Yang halal ya Allah. segala apa aja udah dicobain ya. Kerjaan dari kerja di sama orang segala Kalau masih kuat itu gue taruhin keripik. Udah nggak kuat. Keripik ini paling dalam buat orang. Keripik yang pedes tuh. Kalau sekarang keripik cuma katanya doang pedes, nah ini mah udang ebinya aja beli setengah kilo nih. Udang. Kita goreng, kita giling buat nyampurin itu bumbunya. Iya, bumbunya kan mecin. Mecin. Terus apa lagi? Garam, Gula, garam. garam, iya. Enak tuh kita aduk tuh. Enak katanya, Nek. Keripik Nek mah dimakan sama nasi juga. Alhamdulillah ya, Neng, ya. Yang betul aja dah bungkusin. Nek lagi tuh gue cari, gue bungkus girang. Girang. Coba dimakanin tuh bungkus. Mana kepedesan ya. Oh, iya, pedes banget emang enak gitu. Seru ya ceritanya, seru ya. Kalau zaman-zaman dulu tuh seru cerita nenek-nenek tuh seru ya, pengalaman-pengalaman hidup yang masih kita ambil ya. Tapi sekarang udah bersyukur aja anak. Bersyukur, Neng, bersyukur banget anak Dari daripada keripik, dari timbaan, dari kerja sama orang Betul. ya, anak bisa pada gede. Tukang nasi. Hah? Di tukang nasi orang masak. Tukang nasi itu apa aja. Tukang Banyakan nasi. ini pengalamannya sama saya ya. Tukang nasi tanya tuh sama mama. Tukang masak. Tukang masak di orang hajatan, masak nasi tuh. Sekarang pindah lagi. Tapi kan enak kalau jadi tukang hajatan nasi, berkatnya banyak kan pulang kan. Kita mah kagak berkat, dia yang berkatin. Oh. Yang punya rumah, yang bungkusin. Iya, namanya nenek-nenek nenteng pulang. Iya, asal nenteng hajatan lah. nenteng, asal hajatan nenteng, ada sendal kagak ada lawi tenteng baik. Ya apa-apa udah. Campur orang kan. Lah jarang-jarang tukang masak ditembong orang ya. Terlalu. Ya ampun. Ya Allah, Neng, apa yang gue ngerasain? Kalau yang nggak punya nasi datang. Ya datang, bener. Masaknya masih bakul Emang mulu. emang bener. Emang bener apa kagak ada nasi, Neng? Nggak ada, nggak pernah. Nggak pernah ya? Kagak. Artinya- Sama orang tua bilangin begitu. Nasi jangan sampai habis dibakul. Beras jangan sampai tua dibakul. Mau ada lauk mau kagak, yang penting nasi mah ada. Nasi lalau mantar. Udah punya duit kebeli Indomie. Iya, ada tempe-tempe. Iya. Jadi yang penting ada nasi. Iya, gitu. Makanya anin ya, ini ajarannya anak lu, anin. Iya, yang penting. Besok juga emang anak saya kalau tahu begini, besok anak saya beli nasi aja. Ya. Beli nasi. Iya, Kok Pak. beli nasi jadi olok? Iya, masakin nasi aja. Iya. Jangan pakai lauk dah. Ya paling tuh aja kencing manis. Kebeli lah, Neng. Oh, beli lah. Lu tega amat anak. Iya, kirain kali nggak pakai lauk. Oh, ya Allah. Emang bener, Neng, kita keluar dari nasi makan, jadinya ponakan gue datang. Cucu saudara gue suruh makan. Makan gitu sini. Makan, Neng, nasi banyak no. Nasi banyak. Lauk mah apa adanya. Sampai doang. Udah beli mie. Iya, beli mie. Iya, Mas, kerja di Alapnya, paku payung. Lah, iya. Ya paku payung iya juga. Habis tamu. Ini nasi masak nasi masih dikukus nenek-nenek. Apa tuh? Nama tuh hayang di nah di kom. Udah lagi ke cara TV Garut. Dua nah. Hah? Udah ngerti ngomong Sunda ya. Iya pokoknya segitu nah. Ini masaknya pakai inian gitu kukusan ya. Iya, engkong kagak mau masak di jikom, dibeliin jikom. Kagak enak. Sama Encang katanya nggak enak, nasinya basah. Itu. Kalau kita orang dulu mah nih, beras dicuci bersih, terus dikukus. Dikukus ya aronin tuh, aron udah keket tapungin dah. Iya. Dikukus lagi. Dikukus lagi. Diakel, sana sih. Akel ngerti tuh. Lalu diangi. Iya, diangi tuh, ditampak. Ngerin, angi akel. Ya. Bayi aja Diangi masuk neng tuh nasi. Oh iya, banget tuh. Iya. Kadang-kadang makan 2 piring juga masuk. Udah gembulan berarti. Ya namanya di akel dulu ya, diangi ya. Iya, nah, banget nih. Cuma sekarang kan masak nasi basah. Nasi basah udah gitu masih panas. Iya. Iya, nah itu lah kadang-kadang bisa banyak Soalnya di penyakit. rumah Bang Jaman masaknya di kom, bibi ya. Kalau anda mah dikukus. Nih, kan anak lu nggak mau makan nasi kukus. Oh ya di Jepang kadang lu masakin anak lu di Jepang, kita makan yang diukur. Dan nek maunya panas makan lah, gua mah kagak bisa makan nasi panas. Panas. Lah emang bener, Neng. Tuh pagi makannya nasi panas-panas. Iya, paling nggak Enak. dikipasin, diangin. Emang Nah, kalau kita mah enak. Emang dulu gitu, emang saya juga gitu. Iya, kita tutur sama sambal juga tuh. Itu sambalnya sambal goang. Iya, nikmatin kan namanya. Jadi meja kopi hitam cerutus gitu kata Om Sid. Kopinya kopi hitam. Waduh, udah indah banget ya. Ya, nikmatan, Neng, ya Allah. Iya. Neng mah gitu aja dah. Iya. Cukup ya, itu pengalaman Mamas nih. Tuh gitu Kehidupannya tuh tentang pengalaman Nek tuh. orang-orang tua dulu nih, banyak yang kita petik dari situ bahwa orang dulu itu luar biasa untuk nyambung hidup, buat gedein anak, buat bagaimana supaya anak itu bisa makan. Iya, Kalau ada lagi, ini loh. Saya mau ambil kesimpulan nanti dulu dah. Deh, kalau kata Nek, dibuka urusannya, ambil gelas, tatakin piring, capain air. Kayaknya makanya kagak bisa. Kalau Nek gini ya, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya mengaturkan bahan ngisi waci, sok manggarampe kedaya daya tak. Nggak bisa kalau kayak Ngerti nggak? Kalau nggak ngerti kita cari kamusnya di ada tuh di Jalan Margonda. Bisa kan? Bismillahirrahmanirrahim. Taruh nih, ambil apa namanya, beras di gelas, patakin, baca assalamualaikum. China, China. China itu Taruh di gelas. Taruh di gelas. Nih, ini kan ini beras nih. Ini berasnya. Beras kita buka. Buka. Kita ambil piring, ambil piring, ambil gelas, taruhin air segelasnya, taruh di sini di atas beras. Taruh di sini di atas Iya. beras. Itu. Nah, ini bacain. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, kita yang assalamualaikum nih, kita yang nyautin. Ya iya, cuma tadi dia itu nyaut berari. Kita nyautin juga ada piring. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum masih apa kalau kita juga. Assalamualaikum warahmatullahi Salam. wabarakatuh. Saya mengaturkan dahar. Saya mengaturkan makan. Iya. Saya pengen makan. Ya, terus yang terjemahin, saya bisa. Terus Kayak Sri Kuaci, Sri Kuacinya cakep banget, Neng. Sri Kuaci. Sri Kuaci. Sri Kuaci. Sri itu kan dulu kalau dunia Larapati, Sri Lunggu dunia Larapati. Lah kita kalau kagak dia kagak hidup. Tuh, Sri itu jadinya Iya. Sri itu Ibu Sri ya. Dia makannya kan air. Ibu Sri mah guru fisika Lah teman saya. kita mau dia. Oh, dia mah air makanannya. Lah iya lah kalau kagak ada air ya kagak jadi. Pohon padi. Jadi So, tuh padi dari Ya air. makan heula tuh ya. Ya pindah lagi ke Tasikmalaya. Jangan ngomong Sunda. Tentang Aduh, Oh, jadi padi dari air, makanya disebutin Sri. Iya, Nyai Sri Kuaci. Nyai Sri Kuaci. Iya, Sri Nyai Sri Kuaci. Tah. Anu mah menyehatkan badan orang, Neng. Menyehatkan badan kita. Iya. Ya, badan orang, badan saya. Iya. Biasa kalau kagak ada dia kagak hidup. Lah dia mah minumnya air. Dia minumnya air, kalau ikan bensin. Gimana? Kalau dia mah makannya air, lah kalau kita mah makannya dia. Oh, jadi kita Nah, makan. kalau kagak di Jadi dia makan air, kita makannya beras. Makan nasi. Makan nasi. Jadi kita makan Sri, Ibu Sri ini. Iya. Nyai Sri. Ibu Sri Kuaci. Besok kalau namanya Sri hati-hati ketelen. Awas tuh. Sekarang kalau Sri dari air. Nyai Sri Kuaci, Neng. Jadi Assalamualaikum warahmatullahi. Bismillahirrahmanirrahim. Saya mengaturkan dahar. Saya mengaturkan dahar. Nyai Sri Nyai Sri Kuaci. Kuaci. Sok mangga rampek. Sok mangga rampek silakan. Sok mangga rampek kada dahar sedaya-daya. Oh. Semuanya. So iya semua-muanya. Oh, keburu lapar kita buru mah coba cerita. Didenge tuh bisanya kumaha tuh. Iya, kalau ke denge mah pasti bisa. Denge apa sih, Nek? Dengar, Dengar. dengerin. Karena emang itu Makanya no di dia. pituah ya, pitua tuh zaman dulu itu emang luar biasa lah mah. Orang tua pasti masih dipakai ya. Itu tradisi. Lepas dari masih yang mau pakai ya silakan. Alhamdulillah Neng, ya orang tua ya Allah berkah ngasih orang tua yang baik. Nggak ada tuh orang tua ngajarin anak yang nggak baik, nggak ada. Benar. Iya. Nggak ada. Makanya tuh sama orang tua jangan ngelawan. Kamu juga masih ada baba ya, masih ada mama. Kalau punya duit beliin lauk nih. Ya udah kagak mah. Umpama, Oh iya. umpama ada rezeki kita, jangan kita. Jangan nurutin kata bini. Heeh. Kan kamu anaknya, Iya. kita beliin aja. Beliin. Ya. Alhamdulillah namanya. Tuh ya maaf nih, Neng ngajarin cucu. Nggak apa-apa. Iya, ngajarin yang benar sayang. Kasihan. Apalagi baba udah tua, ya kayak apa tuh dah? Kayak Nabi Adam, Nabi Adam, Nabi Adam. Ngeliat di sono doang, rumah yang tua. Ada kayak Nabi Adam mah kali itu tua. Aduh. Baba udah tua. Ya Neng, kata lo. Bapak saya juga udah tua. Emak udah 8 lebih ya. Iya, Bapak 90 kali hampir. Bapak 90. Oh berarti tuan baba sama engkong ya? Iya. Jadi emang Iya. saya juga tahu banyak cerita tentang Baba, tentang Mama. Sama, kuli juga. Sampai kuli nyuci, Benar, kuli macam-macam makanya. Kalau nyuci tangan gue pada kapalan. Bukan kapal pada ketanganan. Iya. Goreng keripik, hingga gua sampai melengkung. Jalan, tanya aja tuh. Jalan udah apa ya? Bongkok, bongkok. Jalan lah. Nah ini sekarang tinggal bersyukurnya masih dipanjangin umur. Amin, amin, Ya, ya Allah. disehatin badannya. Amin, biar sehat, Neng. Iya. Iya. Gitu. Biar sehatnya. Oh, Nek, biar bisa iniin namanya ibadah. Buat kita ntar pulang. Ibadah, ya. Neng, setiap itu bang dikirimin ke kita. Iya. Semua. Ya. Dikirimin. Ya begitulah ya. Ya, Neng. Itu sejarah semua Amin, ya yang Allah. harus kita ambil dari orang tua, Amin, ya dari Allah. nenek ya. Apa tuh tadi tuh? Jadi nggak boleh pelit sama orang tua, kerja keras, semua pasti ada hasilnya. Ya. Rezeki mah ada bae, Neng, ntar Rezeki ya. ada aja. Maaf ya, Neng ngomong jangan singgung ini ya. Iya. Neng ngajarin bener. Iya. Nggak ada orang tua Nggak ada orang tua aja nggak benar. Yang bener nggak ada. Ya, kalau pelitnya itu lagi kena nggak ada. Rezeki, iya. Kalau nggak ada mah nggak pelit. Iya kalau ya iya kan udah bilangin ya. Mudah-mudahan ada rezekinya begitu. Amin ya Allah ya. Semua biar rezekinya, sehat badannya, ya. Perabotan ya biar lancar Neng. Ya ini doain doang. Kamu kan bukan lancar lagi tadi gue dipukul dah tung panjang nadanya ya mau. Itu kan lancar ya. Biar berkah ya. Oh biar berkah. Amin. Berkah ya Allah. Biar ada panggilan. Neng. Cuma kan gara-gara corona jadi gara Iya kronik ini jadi gini ya. Iya alhamdulillah banget itu ya. Wah perabotan gak ada yang keluar. Udah sampai sini dulu tuh cerita sama Mas Ting, Mas Ting udah capek juga. Neng, iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.